Это мое хозяйство. А чего в холодильнике держишь? Что? Они в анабиозе. Вот они. Они спят, вот они. Першая спроба была не зусім удалай, але эксперымент працягваецца, распавядае аб сваім навукова-практычным праекце 12-гадовы школьнік Артур Малікаў. Ну как вам, мои хорошие? Нормальный домик я вам сделал. Скрынка з-пад торта стала беражлівым інкубатарам для новага патомства багамолаў. Яны з'явіліся на свет яшчэ ў кастрычніку, зімуюць казуркі ў анабіёзе. Таму халадзільнік стварае ім патрэбныя ўмовы, тлумачыць юны эксперыментатар. Это отека. Оотека, да. Оотека. Там хранятся яйца, которые сделала самка богомола. Хлопчык вучыцца ў яроменскай школе. Пазакласныя ўрокі на жывой прыродзе там праводзіць часта і з вялікім поспехам. Выходзіць у свет, так бы мовіць, за рамкі школьных падручнікаў, таксама частка школьнай праграмы, распавядае кіраўнік аб'яднання па інтарэсах Максім Шастакоў. У якасці дадатковай адукацыі ён працуе з дзецьмі па некалькіх напрамках: экалогія, эканоміка і творчасць. Разам яны аб'ехалі ўсе наваколлі, пабывалі ў музеях, заапарках, часта наведвалі лясы і палі, каб паназіраць за птушкамі і казуркамі. Увлечение этими богомолами, это оно исходит именно от детей, от Артура и его товарищей. Когда они бегали с коробками большими, я посмотрел, кто у них там в коробках сидит. А там богомолы, богомолы, и уже и коконы были. И потом я подумал, почему бы не сделать на основе этого какой-нибудь интересный проект. Богомол же сам по себе хищное насекомое, уничтожает различных вредителей плодовых там культур или даже той же ржи, пшеницы и так далее. И в принципе мы подумали, что если мы сможем выводить богомолов достаточно, ну, так, на профессиональном уровне и регулярно, то мы могли бы предложить свою помощь, допустим, Национальной академии наук. Багамол тая самая біялагічная зброя, якая экалагічна, у адрозненне ад хіміі, якой апыляюць палі ад шкоднікаў, лічыць выкладчык. А таму для беларускай навукі багамол патрэбны. Это надо тоже экспериментировать и просчитывать. В принципе, даже экономический эффект теоретически мы можем просчитать от внедрения таких вот богомольих стай на участки определенные. То есть вот этим Артур сейчас как раз занимается, просчитывает экономический эффект. Он же в прошлом году занял, получается, второе место по республике в конкурсе на лучшую экологическую публикацию. То есть как раз по своим богомолам. Ну и на этом останавливаться не собирается. У шыротах Гомельшчыны гэту паўднёвую казурку ўпершыню заўважылі ў 2010-м. Разводзіць багамолаў хлопчык ужо навучыўся, так што ў планах павялічыць маштабы і стварыць невялікую ферму. Я хочу, чтобы у меня было 1000 богомолов, чтобы они могли самостоятельно добывать пищу и делали пользу Беларуси. Ну а тым часам да экалагічнага праекту падключыліся іншыя школьнікі. Жыццё і звычкі гэтых незвычайных казурак у дзяцей выклікае непадробную цікавасць. Максим Евгеньевич, а это правда, что богомолиха ест своих мужей? Вот этот вопрос, Кирилл, ты можешь адресовать Артуру, это он тебе даже подтвердит. Ірына Драбышэўская, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».